Amarsing Singnar ahem koson pen lone hem me chopidet. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Langdongjo Paniram Singnar arong amekar Amarsing Singnar ahem menmen pen ahem me chopidet pen ajok pasamphri danglo. Chokihola Police Station keparlo pini Chiti niphai 20 ningkan 2025 Nilip Block asai hem adung lapen PWD office asai hem adung het kedo Langdongjo Paniram Singnar arong amekar Maising Singnar asopo Amarsing Singnar ahem todap adap porphai 6 apor malom ahem me chopidetsi pangthai danglo. Bonta kopai keme parpik ajok asomar bangkethom arloso inut pinso banghini ta okpran anke jok pamelang pusi Amarsing Singnar pen nangpachinidun. Asomar bangkethom amen Charkle Singnarpi, Sar Pator Sing Singnar lapen Sar Kirim Singnar lapen hem arlo kedo-an ason anke nahoklaplo. Documents pen danglok ajat ason ta longlepinlo puta nangpachinidun. Lapen kachibirti atangka 6 lakhs ta me chopondetlo pusi ahemphu Amarsing pen nangpachinidun. Ahemphu Amarsing Singnar pen nangkethandun ke neta adap porphai 4 lote rubber mate devak kevak damjuilo. Lapen ahem asor pen nangkethandun ke neta antang kangkoksi han kiri dam damjui aphisi menmen koson pen lone kopai kelangno pen nelitum ahem me nangchopithailo pusi nangchethandun. Lasi angton pen alamthe alanglitum pen le archuponlonang. Chokihola pen Arwan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Neli men ke Amarsing Singnar, neli rong ke Paniram Singnar arong. Tame neli kedodun ke dak Sar Tokbi area alongsi neli dodun bom he. Tame, hala, nangtum hem me chodet aputhak asap than pachini ma, kopi kopuson me hem me cho. Neli hem me chodet aputhak alam abang ke neli sitame details si chinidunde, athe neli padap 4:30 along abang neli ha rubber kechevak damjui. Ke neli bang ave, je pu hem asor si do mati jodi. Kopi koson pen neli bang ke la-an details alam abang neli chinidundedetlo. To dak ko-an apor malom lo nangli hem laso ghotona? Neli hem ke to dak 6 baji laso alomsi ghotona doji bo. Neli chematha ateng abang ke. Kopi kopuson masi me kecholonglo? Ne la paghor antunlo. Mane ladak pen masi la methur plum lasonlo bo. Lam abang ke. Masi dak pen mane ke pu nangrap loklo paghor me abang. Ke dak lo mara atum ta meme nangle ingtong thekdetlo mati, adap hoihoi mati. Masi ke me abang cholongbin lapu jalo je. Pine kebasi pine do ma ma tong? Kebasi ke thangta avelo, documents ta avelo, sang jala tangka sapsup ta la ta avelo. Document. Documents anke avelaplo he, pe ri kadokave ta la neli chingthang plap. Pu hem asor chingthang plap abang avelo. Pe ri abang ke. Chuma pe ta avelo, chingthang pe ri ta avelo, ajat ta avelo. Sata thangta avelo. Thangta avelo. Chotuplo. Ton cho-ikthailo. Te nanglitum ahin pen, ilitum Nilip MAC mate Karbi Anglong kethe ding atum aphan pini pu ingtung ma? Kipu angtung ke lalo, jongsi nelitum ke kesung kephodet pinaklo mati di yo. Lasi nangchemathadun, nangcherapdun pusonte neli sitame ning samjinji he. Dak ilitum local MAC Pobitro Rongpi aphan sitame lasonlo, kachiningri dam abang ke. Nangcherap nangchetudun pusonte. La jo sap bak la. Ba CM aphan sitame lasonlo. Pini ting chet chet ni bak. Non bak neli sitame chiri tong thekdetlo mati yo. Angton si kavelap la alam pinaklo pusi. Lahelo neli council asor aphan ba dak ilitum Nilip local MAC aphan kachiningri dam alamthe abang ke. To pini nelitum hem aghotona alam abang ke neli ta adap thorplut pen lang chinglu chingthi pen Chukami chethordam pen an tunlo che an dipchek pinso abangke rubber karot an damjuilo, jorpan abang tun dapranglo, ma neli abang pu me thor tekang, hi achukan abang me thor tekanglo, amatsi neli abang han ako sapuri na han kechuri dam damjuilo. Amat ke neli sopo abangke uniform chingthang bomlo, o pai jo em pa itum ahem ke me chodetlo pulo. Anke neli abang kadokave aphan darap dun tha ja ho pulo, neli abang tongthedetlo, sapuri si dokoklo. Amat ningke ke hala ajek atum abangke gas do pu, nelitum gas kedo setame nelitum jangthu ave, laso dak chiklo ajoine dolo. Setame gas do pu ajoine pen ma kosuman atum pet dun pen setame item ke beplaklo, amatsi neli nangle ansi gas jangthu ave pu ansi kosuman atum abangke chejok on lang pini chordunlo he. Amatsi ahem abangke rapdun un-edetlo, mepi kethurlo, la-an abangke neli nangchele an abangke. La-an. Lapen document ason ta, osomar ta ma document anta cho-etlo lapen hem asor. Neli abang chini tini la jarong abang non neli chiri damlo, jarong arlo neli document abang doche. La-an avelo ke pirthe an abangke jo basi silo paleng arna kadokave avelo. Nangli ahin pen la local MAC aphan pini pudun atum ma nangli ahin pen? Neli puji abangke local MDC aphan setame nelitum jo kesung amatsi se parpiklo poi nangrap-vek tu pusi neli ahin pen ke choningrilo. Kadokave aphan CM aphan setame, kadokave aphan setame choningrilo neli ahin pen abangke. Neli kesung binong binanglo non pini an abangke. Neli la-ansi neli lamthe ingtonkok. Rubber me cho mat hem me cherap jalo yo. Ave pin.